Azul merra fell-awen, ass-agi ad ken-awiɣ s axxam n xalti Newwara n At Uberqay, atan yemmuger-aɣ-d dagi yizem aɣilas, llant yid-neɣ tlawin-agi tibaḥanin, xalti Malika, tuɣem tanumi yid-s, ad tili yid-neɣ daɣen ass-agi, xalti Wnisa n At Wuccen, azul fell-am a xalti Wnisa. Azul, azul d ameqqran. Tanemmirt. Xalti Wnisa, cukkeɣ akka tessefraweḍ, tettcewwiqeḍ, neɣ ala? Nettcewwiq. Ad ɣ-d-tawiḍ akka yiwen ucewwiq? Ad nawi. Ruḥ ziɣ a xalti Wnisa. Lɛeslama mi d-tusiḍ. Mi d-tusiḍ s axxam n yelli. Mreḥba m lɛeslama. Aql-i ferḥeɣ mi d-tusiḍ. Ad kem-iɛuzz ad am-yales. A taqcict n lbaz n Tunes. Ṣaḥit, am yeɛfu Rebbi a xalti Wnisa. S teɣzi leɛmer-im, ncallah. D acu ara d-tiniḍ akka f Lwennas Meɛtub, a xalti Wnisa? Meɛtub Lwennas ay izem n yergazen. Nniɣ-ak ay izem aɣulas a win nɣan warrac. Yerna d ixubaten, mačči d arrac lɛali. Akka am yeɛfu Rebbi a xalti Wnisa. D izem d Rebbi at Sedda. D izem d Rebbi at Sedda. Akka. Yemma-s d tabaḥant, netta d abaḥan. Akka, ad ten-irḥem Rebbi, ncallah. D netta i nezwar i lsas. Ḥemmleɣ wi iḍekren Rebbi. Ma yerna iḍuɛ lwaldin, lmumnin heggan aɛwin, lɛeṣṣa terǧu tardin. La ilaha illallah, ay yeɛziz yisem-ik Allah. Ccix yettṛebbi lecyax, iḥseb-iten akk d arraw-is. Ayyaw a tarwa neẓẓal, ar d as-nefk lḥeqq i bab-is. Nekkni d asegmi n wakal, ar d aɣ-yeẓẓu d lɣerẓ-is. La ilaha illallah, ay yeɛziz yisem-ik Allah. Ad kent-yeɛfu Rebbi, aḥuddu aḥunnu.